one ever. Yes, no one ever cared for me like Jesus. Like Jesus. There's no other friend. So kind as he. No one else, no one else could take my sins and darkness from me. Oh, how much, oh, how much he cared for me. Sa ka talei dina ga, talei sara ga, ni bokoci noqu ca, au sa vai ena dra, me qai soli vei au, io na bula marau. O sa ka talei dina ga, sa ka talei, io sa ka talei dina ga, o talei sara ga, ni bokoci noqu ca, au sa vai ena dra, me qai soli vei au na bula marau. Io sa ka talei dina, sa ka talei, io sa ka talei dina ga, o talei sara ga, ni bokoci noqu ca, au sa vai ena dra, me qai soli vei au na bula marau. Io sa ka talei dina ga. What a wonderful thing, yes, what a wonderful thing, a wonderful thing. To be saved from sin and at peace with Him. To be made a joint heir with Jesus my King. Yes, what a wonderful, wonderful thing. What a wonderful thing. Yes, what a wonderful thing. A wonderful thing to be saved from sin and at peace with Him, to be made a joint heir with Jesus, Jesus my King. Oh, what a wonderful, wonderful thing. Sa ka talei, o sa ka talei dina ga, o talei sara ga, ni bokoci noqu ca, au sa vai ena dra, me qai soli vei au, io na bula marau. O sa ka talei dina ga. What a wonderful thing, oh, what a wonderful thing, a wonderful thing to be saved from sin and at peace with Him, to be made a joint heir with Jesus my King. Yes, what a wonderful, wonderful thing. Sa ka talei, sa ka talei dina ga, talei sara ga, io ni bokoci noqu ca, au sa vai ena dra, me qai soli vei au na bula, bula marau. Io sa ka talei dina ga, o sa ka talei, sa ka talei dina ga, Io, talei sara ga ni bokoci noqu ca. Au sa mai ena dra e qai soli. Io, na bula marau, io, sa ka tagede na ga. What a wonderful thing, yes, what a wonderful thing, oh, a wonderful thing to be saved from sin and the peace within. Yes, to be made. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, what a wonderful, wonderful. Kerea meda na tucake vata, tucake vata na mataka nikua. Hallelujah. Laveta na ligamu, laveta na domomu. Laveta na nomu vakavinavinaka. Hallelujah. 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 Me qai soli vei au na bula marau. Io, sa ka talei dina ga. Sa ka talei, io, sa ka talei dina ga. Hallelujah. Hallelujah. Talei sara ga. Io, ni bokoci noqu ca. Au sa mai ena dra me qai soli vei au na bula marau. Sa ka talei dina. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Soqosoqo lotu, laveta na nomu vakavinavinaka. Vakacerecerea mada ga na Kalou na mataka nikua. Vakacerecerei koya ena siga edaidai. Sega tale ni dua na Kalou e tautauvata kei na nodaru Kalou. Kalou yalodina, Kalou yalololoma, Kalou se bera ni veisau, Kalou se dau cakacaka mana tiko ga ena siga edaidai. Dolava na yalomu vua na Kalou na mataka nikua. Namaka na Kalou me na takoso ena keda maliwa. Namaka na Kalou me vakayaco ka ena keda maliwa ena siga talei vinaka edaidai. Dolava tiko na yalomu, na yalo ni vakacacabo vua. Aleluya. Ni da vakabauta tiko na Kalou sa tiko vata kei keda na mataka oqo. Aleluya. Me sotavi iko, me sotavi au ena siga vinaka oqo. Aleluya. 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 Blessed be the name of the Lord. Aleluya. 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 Ko Jisu, ni sa dodonu, ni sa dodonu me Blessed Lord. Dokai na Kalou. Hallelujah. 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 Io. Turaga Jisu. E kilikili me rokovi. Io. Hallelujah. Ni sa dodonu, ni sa dodonu me dokai na Kalou. O, me nona, me nona ga na lagilagi. Me laveti, me Keimami vakatusa na neimami Kalou. Sa dina sara, sa cecere ga na yacamuni. Sa dokai ga na yacamuni. Sa vakarokorokotaki ga na yacamuni na Tamai keimami vakalomalagi. Sega tale e dua na yaca e cecere na Kalou me vaka na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na nomuni loloma. Vinaka vakalevu Turaga na veivueti na Kalou. Ni yalodina ni Turaga, ni lomamuni Turaga. Me keimami mai tiko edaidai na Kalou, me keimami mai vakatusa sa dina, sa Kalou ga ko Jiova. Vinaka vakalevu Turaga na yau oqo. Era wavu tu na luvemuni na Kalou na yau oqo. Era mai vakatusa, era mai lagita, era mai vakarokorokotaka tiko ga e dua na yaca. Yaca e kauta mai na veisau, yaca ni bula, na yaca ni veisereki, yaca e veivakarautaki ena veigauna kece ga. Sa ka levu na neimami vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na vula oqo. Vinaka vakalevu Turaga na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Keimami rai lesu na neimami Kalou, keimami kila sa dina, sega ni rawa na neimami kaukauwa vakatamata se na vuku, ena vukumuni ga Jiova na Yalomuni na Yalo Tabu. Sa vakavuna na Kalou neimami tiko edaidai. Au masu vei kemuni Turaga na Kalou, nodra bula na luvemuni. Keimami sega ni kila na leqa, keimami sega ni kila na tauvimate, keimami vakatusa tiko ga e dua na yaca. Ni takoso sara ga na gauna edaidai Turaga. Vei koya lako curuma na tauvimate, na leqa vakamatavuvale, vei koya vaqara cakacaka, ena yaca i Jisu. Ni dolava na veikatuba lelevu me vakadinadinataka koya Turaga. Ni kemuni na Kalou, se rawa, se rawa, se rawa tikotiko ga. Mo ni vakayacora na ka uasivi cecere ki na bula ni dua na tamata ena siga vinaka edaidai. Vakalougatataka na nodra bula na luvemuni. Macawa ni qaqa vei keimami na macawa oqo. Dina na Kalou ni tiko na kena ulunivanua. Dina na Kalou ni tiko na veidraki ni bula na lako curumi Turaga. Keimami sega ni raica na ulunivanua. Keimami sega ni raica na dredre. Keimami na raici kemuni duadua ga. Na kemuni tekivuna, tiki lawa, ni na vakacavara tale ga na ilakolako ni vakabauti kemuni. Na neimami Kalou me sobu na nomuni vakacegu vei ira na luvemuni edaidai. Vakauasivi na nomuni vosa, keimami na rogoca tale. Ni vosa tale vei keimami na neimami Kalou. Vakalougatataka tale ga na liga, ra dodoliga Turaga, nodra soli katini, soli ni madrali, soli ni kaulotu. Ena siga vinaka edaidai. Turaga, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara yau oqo. Keimami na vakatabuya, me qarauna na Kalou, me laveti, me dokai, me cecere tiko ga na yacamuni. Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Kerea meda taura tale na noda idabedabe. Amen. Praise the Lord. Amen. Ni vuki mada ga na yasamu imawi se matau, kidavaka na wekamu, matadredredre tale ga vua ena mataka nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Kalou vinaka na Kalou da qarava. Ni o lululu tiko vua, matadredredre tale ga. Praise the Lord. Hallelujah. Kalou vinaka na Kalou da qarava. So vei keda vaka e matabalavu tiko. Kakua na matabalavu, matadredredre tiko. Na Kalou, na Kalou yalodina. Hallelujah. Nomu leqa qori e tiko ga ena liga ni Kalou. Praise the Lord. Vakasausau tale mada vua na Turaga ena mataka ni siga edaidai. Hallelujah. Hallelujah. Taura na gauna vinaka oqo ena vukuna na noda italatala qase kei Radini. Mo kidavaki keda vakadua sara lewe ni lotu ena yaca talei, na yaca mana, na yaca kaukaua, na yaca i Jisu Karisito. Ena mataka ni siga edaidai. Ni sa kidavaki taucoko ena yaca talei, na yaca i Jisu ena mataka nikua. Sa vakavinavinakataki tiko na noda tiko rawa vakalevulevu ena vale ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vakavinavinakataki tale tiko ga na nomuni soli ka tiko. Ena soli, na ikatini, yalayala ni kaulotu, sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga ena nomuni soli ka tiko ena mataka ni siga edaidai. Vei kemuni neimami vulagi, kevaka o lotu tiko vata kei keimami ena siga edaidai, sa qai lotu vakadua, ni vulagi tiko mai, kerea ga mo ni tu cake mada ga na vanua ni dabe tiko kina, me rawa tale ga ni keimami kidavaki kemuni ena mataka ni siga edaidai. Dua na vulagi, kakua ni o rere, kakua ni madua. Mai cake ra. Dua na turaga, ni tu cake tiko. Praise the Lord. Dua tale na marama qo. Hallelujah, hallelujah. Veireki, veireki. Raici koya dabe tiko e yasamu, kevaka o vulagi, tukuna vaka o iko vulagi, tu cake. Praise the Lord. Amen. Ena vuku ga ni talatala qase ni soqosoqo lotu oqo, keimami taura na gauna vinaka oqo me keimami kidavaki kemuni neimami vulagi. Vinaka vakalevu nomuni digitaka na lotu vata kei keimami ena mataka ni siga ni sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na tomani keimami. Vakalougatataki kemuni na Turaga ni dabe sobu tale. Praise the Lord. Soqosoqo lotu, da rawa ni kidavaki ira ena mataka nikua. Praise the Lord. Da kidavaki Brother Racule. Praise the Lord. Vata kei na nona radini ena siga edaidai. Da kidavaki talatala qase Tui Nayau tale ga vata kei radini, rau tiko vata kei keda. Praise the Lord. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Hallelujah. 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 Okay, na veika ga e gadrevi meda na kila tiko vakasoqosoqo lewe ni lotu ena mataka nikua. Ia, kena imatai ga, ni mataka na holiday. Prophet Muhammad's birthday, ya ni mataka. Keda na sega ni celebrate-taka na birthday ni Muhammad. Na isoqosoqo lotu oqo sa lewa meda lai sports day ni mataka. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah, it's a family fun day. Ia vei keda kece lewe ni lotu. Wasewase, tevu sara ga mai na ikaciwa, koto sobu sara i Lamitauni. Wasewase taucoko meda lai fun day tu i Veiuto. Ya na siga ni mataka. Ena 9 na kaloko na tevu tiko mai Veiuto. Ia, na basi sa na cici tiko. Basi na cici tiko. Ni vakarorogo sara vakavinaka. Ena tekivu tiko mai na ikaciwa. Ia, na matai ni basi na cici tiko mai na ikaciwa. Tekivu mai na store mai na ikaciwa, na Ghulam Mohammed. Ko na roundabout ya, vei kemudou mai na ikaciwa, kemudou kila vinaka tiko. Tekivu mai kea na pick up. Ia, tu i Rarausa ena vodo mai kea. Dua tiko na kabani basi na cici tiko ni mataka, ya na basi ni Nasese. Kena ibalebale na tekivu tiko mai na ikaciwa ya. Sa na qai lako mai curu na Omkar. Ya ni kawalu. Pick mai ni kawalu ya na New World. Cabe cake tale mai kea Mobile. Siro mai kea, lako mai ya, pick mai o ratou mai ni kavitu. Mai ni kawalu. Ni kawalu ga, ni kavitu, siro tale vaqo i Nadawa. Pick mai Nadawa, Nadera, vakadua sara i Veiuto. Ya na matai ni route. Na pick up kece na 8 na kaloko. Mai ni kaciwa, Lami, Raiwaqa, pick up points kece ya. Tekivu tiko na 8. Kevaka se berata, qai sauma sara na nomu taxi mai vale, vakadua i Veiuto. Ia kevaka o via vodo free, ya ni mataka na 8 na kaloko. Ya mai ni kaciwa. Kena ikarua, o ratou na wasewase o Valelevu. Ya mai na New World. LTA. Pick up point i kea. Mai Valelevu ga, Kinoya AG, Caubati, Cunningham, curu i loma. Siro ga mai kea Laucala Beach, Veiuto sara. Sa matata tiko ya. Ya na ikarua ni basi. Ikatolu ni basi, tekivu mai Nabua. Nabua Secondary School. Pick up mai kea. Nabua ga, Tamavua, Super Fresh. Super Fresh ga, cowiri sara vaqo, Raiwai, Raiwaqa. Raiwaqa ga, Veiuto sara. Ikava ni basi, tekivu mai Qauia. Talatala Pati. Qauia, Suvavou bus stop, curu i Delainavesi. Runabout na rara. Cowiri ga mai kea, Saint Giles. Vodo kece na wasewase o Samabula North. Mai Saint Giles ga, Gaji Street sara. Gaji Street ga, vodo sara tu mai Vutuaqa, Veiuto sara. Praise the Lord. Siga ni mataka. Cancel taka nomu program. Kua ni lako ina koro. Qo na ka ni program ni valenilotu. Sauma na basi na lotu. Meda lai family. Qo na noda family. Sa tiko na noda dui kala. Vakabauta sa da marautaka tiko na noda kala. O rogoci talatala qase Pati se lako tiko ga qo. Praise the Lord. Au masu vei keda na lotu. Noda siga ni sports day ni mataka. Family fun day. Valenilotu Kalivari ni mataka. Da lai sota kece i Suva Point, ya na siga ni mataka. Tomani tale tiko na kacikacivaki. Siga Tusiti, nomuni lotu masumasu na marama. Ena 10 na kaloko na mataka lailai. Lotu vakaiwasewase na cell, ya na siga tale ga ni Tusiti, ena yakavi. Veivakalotutaki Cunningham na tekivu tiko na ika-23 ni siga. Sa oti mai na fun day na ka taucoko, veivakalotutaki sara. Praise the Lord. Wasewase o Cunningham. Lotu vakaiwasewase na Siga Lotulevu. Kakua ni guilecava, lotu vakaiwasewase. Siga Lotulevu, na kena vanua, na kena gauna. Da sasaga me da tiko kina. Praise the Lord. Dou cavuta vakalevu o qase levu sa vakacegu. Kevaka o lomana na Kalou, ira na tamata era lomana dina na Kalou era dau lotu vakawasewase. Ira lomana italatala era lotu na Siga Tabu. Kevaka o lomana dina na Kalou, soqoni vakawasewase. Praise the Lord. Vakasosota na Kalou ena mataka ni siga nidai. Kena ilutua ena yakavi nikua, ya na noda Zoom. Praise the Lord. Mai na Moniti ki na Vakaraubuka noda Zoom prayer. Ena 4 na kaloko, 5 na kaloko na mataka lailai. Da masu. Praise the Lord. Na kaukauwa ni noda soqosoqo lotu ena mataka nikua, na masu ga. Na masu ga. Vaqaqacotaki na masu. Praise the Lord. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ya na kena sa vakayacori tiko na veisau, na borabora kevaka o raica tiko. Era sa veiqaravi tiko mai kina na lewe ni men's, veivuke tiko kina na soqosoqo lotu, na kena sagai me bora vakavinaka na noda valenilotu. Na vakavakarau tiko ga kina CT60. Praise the Lord. Vei kemuni na turaga, kevaka e sega ni dua na ka o cakava tu mai vale, ni gole mai, siga Tusiti. Da mai yadua tu na iboro, da mai kitaka tu na borabora. Praise the Lord. Ia vei keda. E mataka tale ga nikua, kevaka o na dabe tiko na Rituba, sa raica tiko dua na van vou sa tiko qo, ka ni lotu. Praise the Lord. Da vakasosota mada ga na Kalou ena mataka nikua. Dua na noda tolili vou sa tiko qo. Da vakavinavinakataka na talatala qase, kei ratou na matabose ni qase, kei ratou na tuirara. Na kena vakadonui me rawa ni voli dua na noda tolili vou. Sosomi ni ka makawa sa dua mai na ka vou. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Aleluya. Kalou vinaka na Kalou da qarava. Da na sega tale ni taura dua na gauna, da na sureti iratou sa tiko na matasere me ra na vakalougatataki keda dua na sere ena mataka nikua. Ni oti ga ya, da na sureta sara tiko na italatala qase ena mai domo tiko ni Kalou vei keda ena mataka nikua. Praise the Lord. Lokiloki voliga, matamata mai lagilagi, kere loloma, sotavi Pita kei Joni, rau kaya vua, siliva na koula e sega vei keirau, ena yaca i Jisu na noda Kalou e veivakabulai. Ena loma ni cava kei na dredre, au vinakata mo kila. Ena sega ni veisau nona kaukauwa, e dua tu ga. Rai tale na mataboko, duri na wamalai, Lasarusa ni a mate, qai bula tale mai. Na yaca i Jisu na noda Kalou e veivakabulai. Na luve i Tevita, rau qai lavaka mai. Mataboko kei na galu, ni lomani keirau mai. Ena 5000 ni ra via kana tu, vakanuinui kece e tiko vei Jisu. Ena lima na madrai kei na rua na ika, era sotavi kece ga. Ena loma ni cava kei na dredre, au vinakata mo kila. Ena sega Nona sega ni veisau, nona kaukauwa e dua tu ga. Rai tale na mataboko, quri na wamalai, Lasarusa ni a mate, qai bula tale mai. Na yaca i Jisu, na noda Kalou, e veivakabula. Na yaca i Jisu, na yaca i Jisu, na noda Kalou, e veivakabula. Na yaca i Jisu, na yaca i Jisu, na noda Kalou, e veivakabula. Amen. Amen. Ei, Kalou vinaka na Kalou qarava. Amen. Kalou yalodina, Kalou dau rogoca na masu. Kalou dau sauma tale ga na masu. Vakasausautaka tale mada na matasere oqo ena mataka nikua. Praise the Lord. Amen. Ni nanuma tale tiko ga na ikaono ni siga ni vula mai qo. E a na ikaono ni siga ni vula o Okotova. E a na tava tale tiko ga na dua na nodratou A? Ena tavoci tiko kina dua na siga ni CD. What is it, tu? Dua na album vou. Ia ni na ka ga au taleitaka qo baleta na sere era vola ga o ira na gone e loma ni valenilotu. Na iotioti ni gauna, a dua kina na CD ya na 1980 vakacaca. Ia, so na sere a lagata na gauna ya na Sounds of Praise. Ni na kila vinaka o kemuni. A vakadewataki ga mai so na sere sega ni lotu, se sere lotu. Ia qo na kena sere, na kena volai, na ka taucoko. Eratou vola ga, eratou na dabe tu, eratou na tu cake tiko qo, ko eratou na vakaitavi tiko qo. Au taroga vei iratou, rawa niu rogoca mada ga e dua na sere, dua na ka e vakarau tavoci qo, ratou tukuna, io, dua ga. Au cavuta vei iratou, io, na italatala qase ni valenilotu, meu bau rogoca mada ga na. Au mani taroga vei iratou, e dua koya e bau toka kina na vude, se me bau yavavala vaka. Tukuna o koya, sega, qo sega ni ka ni vude qo. Ia, ni nanuma sara tiko na siga ya, na ikaono ni siga. Era tavoci tiko kina na sere, se na album ya, na sere eratou sa vakarautaka tiko. E vica na sere? E walu na sere. Walu na sere. Ia, ena tavoci tiko ya na ikaono ni siga. Ena lotu na ikaono ni siga. Au via kidavaka tale ga na buni gone e dabe tiko qo i liu qo. Na Radini talatala Ana Uluirewa, marama ni Nadroga. Ia da vakavinavinaka vua na Kalou ni bulabula vinaka ni rawa ni mai lotu tiko vata kei keda nikua. Praise the Lord. Amen. Na mataka nikua sotava tale ga dua na marama ni Ra. Sa raici koya sa cavuta o koya Wailei. Na qai lako tiko mai au sa raici koya ni tiko na mataka nikua. Da talei ni da mai sota tiko na vale ni Kalou. Sister Tulia, lotu tale tiko ga vata kei keda na mataka nikua. Da kidavaki koya tiko ena vale ni Kalou. Praise the Lord. E Kalou vinaka na Kalou eda qarava. Amen. Noda ulutaga tiko na vula oqo, na vula sa oti, na vula oqo da tomana tale tiko ya na matavuvale. Na bula vakamatavuvale, se the home, family, na da sasaga me da qarauna, maroroya na noda bula vakamatavuvale. Tiko nomu iVola Tabu, ya na Marika na kena wase e 5, tikina e 19. Is that you, Mima? And the one sitting in front of you is Na kidavaki Sister Mili tale ga e tiko vata kei keda ena noda lotu ena mataka nikua. Praise the Lord. Amen. Da kalougata ni da mai sota tiko na matavuvale ni Kalou. Amen. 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 Da veitalanoa tiko ena vica na macawa, oqo sa na karua tiko ni vula. Ia, me baleta tiko na bula vakamatavuvale. Marika na kena wase 5, tikina e 19. Mark chapter 5, verse 19. Marika na kena wase 5, na tikina e 19. Na gauna sa vakabula kina na Kalou, via muri na tevoro, sa mai bula na turaga oqo qai via muri Jisu. Qai cavuta vua na Gone Turaga o Jisu na vosa oqo ena tikina e 19. Qai cavuta o koya na vosa oqo. Lako i vale, say, "Go home. Go home. Go home." Nikua kevaka e dua na ka e yavalati, vakatovolei vakalevu, ya na noda bula vakamatavuvale. Na iwali ni noda bula vakamatavuvale e sega ni tiko vua na matanitu. Na iwali ni bula ni leqa eda sotava tu oqo vakavanua. Au cavuta vei ira na veiliutaki vakamatanitu ena noda mai sota i ke na vica na macawa sa oti. E sega ni tiko vua na matanitu na iwali. Na iwali ni leqa me lesu ga na matavuvale. Ni sa vinaka na matavuvale, ena vinaka na bula vakaitikotiko. Ena vinaka na bula vakaitikotiko, e vinaka na noda bula vakamatanitu. Ia ni leqa tiko na bula vakamatanitu, na noda bula vakaitikotiko, da lesu ga da lai dikeva na matavuvale. Ni sega ni cakava na tama ni matavuvale na ka e dodonu me qarava ena loma ni matavuvale, ena basika tiko ga na leqa ena gauna taucoko. Ni sega ni qarava vinaka na nona itavi na marama tina ena loma ni matavuvale, ena vakadinadinataki tale tiko ga na leqa ena loma ni matavuvale. Meu na cavuta na vosa oqo, mani vakacava sara. Mani vakacava sara, no matter what your past is like, na Kalou e rawa ni veisautaka. Meu cavuta tale, mani vakacava na italanoa ni nomu bula nanoa, na Kalou e rawa ni veisautaka na italanoa ni nomu bula. Dua na tiki ni Vola Tabu au wilika vei ira na lotu na 9 na kaloko. Raica mada vata kei au na Dauveilewai na kena wase e 11. Dauveilewai na kena wase e 11. Dauveilewai na kena wase e 11. Judges chapter 11. Dauveilewai na kena wase e 11. Judges chapter 11, verse 1. Dauveilewai na kena wase e 11, tikina ga e 1. Ni raica ga mai qo, na kena vakaperitania qo. Raica na ka e cavuta. Jephthah. Jephthah was a Gileadite, was a mighty warrior. His father was Gilead. Raica ga na iotioti ni yatuvosa. His mother was a cava? His mother was a prostitute. Great warrior. Tukuna vaqo, his mother was a prostitute. Your past does not define your future. Au na cavuta tale. Na nomu veisiga nanoa does not determine who you are. Na Kalou, it is God who determines who you are. Hey, praise the Lord. E vakatau tiko vua na Kalou. Kena ibalebale, e bibi vei iko na ivalavala ni nomu raici iko me vaka e na cava? Na nomu rai me vaka e raici iko na Kalou. Amen. Mani vakacava, no matter what your past was like. So ena butuki iko sobu, so ena biligi iko, so ena guilecavi iko, na Kalou ena sega vakadua ni guilecavi iko. Wasea tiko na lotu na 9, na via wasea tale ga vei keda nikua, eso na ivalavala ni vakarau, se vakarau ni yalo, e rawa ni veivuke ena nomu tara cake na nomu bula vakamatavuvale. Attitudes of the heart. Ka bibi mo qarauna na yalomu, na valavala ni yalomu, nomu rai. Ni sa leqa ga oqo, ena leqa tale ga nomu bula vakamatavuvale, na veika kece o vakayacora ena leqa mai baleta ni leqa tiko ga na yalomu. Vica ga na dina au vinakata vei noda. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu. Dua na ka levu, just adjust the attitude. Tukuna vei koya e dabe tiko, adjust the attitude. Ya na vosa vaKadavu ya, adjust the attitude. Hey, praise the Lord. So vei keda, vakavinakataka ga na valavala ni nomu rai, na valavala ni yalomu. All you need is an attitude adjustment. So vei keda rogoca ga ni suka na lotu ga nikua, kevaka o kua wale ga ni rogoca wale ga, mo qai sasaga mo bula me vaka na dina ni vosa ni Kalou, ena basika na nomu bula, ena basika na loma ni nomu matavuvale, na bula e vuavuai kei na bula e kalougata. Ni o veisautaka ga na ivalavala ni nomu rai. Mo qai ciqoma na dina ni vosa ni Kalou, o taura, o qai sasaga mo bula kina. Not only hearing, but what? Mo sa sasaga mo bula kina. Au sa rogoca qo, au sa ciqoma, au sa sasaga meu bula kina. Ni o sasaga mo bula kina, ena sega ni ka rawarawa. Ena saqata tiko mai na gauna taucoko na vu ni ca, na ka e teivaki ena nomu bula. Ni sa teivaki ena nomu bula e dua na sore ni kau me kauta mai na vinaka, na tevoro ena saga na nona kaukauwa taucoko me kauta tani na cava? Na sore ni kau vinaka e teivaki ena nomu bula. Ni vinakati na vinaka ena nomu bula. And sometimes it just begins with cava? Veisau ga na ivalavala ni rai, na ivalavala ni yalomu. And all it needs is an attitude adjustment. Veisau ga na ivalavala ni yalomu, na ivalavala ni rai. So vei keda na ivalavala ni noda raica na luveda, na ivalavala ni noda raica na noda lewe ni vale, na ivalavala ni noda torova e dua na ka. It is so pessimistic. Sa sega ga ni rawa, sa sega ga ni rawa. Kevaka e sega ni rawa, talanoataki Jefita vei au. His past, then what? You talk about Jephthah. Kakua tale ni o vunautaka ni cava? Ni rawa vua na Kalou me veisautaka na bula. Se na italanoa ni bula. Sega, na Kalou e sega ni dua na ka e dredre vua. E tukuna tale vei koya e dabe tiko, e dabe, sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. E bibi ga vei iko vata kei au, veisau na ivalavala ni yalomu. Change the attitude of your heart. Change your attitude. So vei keda, you need an attitude adjustment. Just adjust the attitude, me cava? Vinaka na ivalavala ni nomu rai, na ivalavala ni yalomu, na itovo ni nomu raica na nomu lewe ni vale. O na raica ni basika na vinaka ena nomu bula kei na noqu bula. Vica ga na dina. Matai, attitudes of the heart are building blocks of the home. Ni o saga mo tara cake na nomu bula vakamatavuvale, ka bibi. Ka bibi, qarauna na ivalavala ni yalomu, na ivalavala ni nomu rai. Ni o saga mo tara cake na nomu matavuvale. Ni leqa tiko na yalomu, dua na leqa levu. A? Ni leqa tiko na ivalavala ni nomu rai, na yalomu. So what? Get the attitude right. Na ivalavala ni yalomu, valavala ni nomu rai. So na gauna sa na vosa e lako mai na gusuda, the confession, na veika eda vakatusa, e basika tiko ga mai na cava? Na mavoa e yaco na noa, so na ka o laucuruma, sotava, sa dredre vei iko mo raica na vinaka. E? O, talatala, iko sega ni kila noqu lewe ni vale. Au sa vakavinavinaka vua na Kalou ni sega ni kila nomu lewe ni vale. Qori ena baci cakava tale, ena baci cakava tale, ena baci cakava tale. Ni sa vatu ya na vatutusa, you cannot see, e dredre vei iko mo raica na cava? Ni rawa vua na Kalou me veisautaka na bula ni dua na turaga, e dua na, hey, God can change anything. E rawa vua na Kalou. E ka bibi ga vei iko vata kei au, vinaka tiko na yalomu. Vinaka tiko na ivalavala ni nomu rai. Hey, praise the Lord. Tomika mada ga vica e rua na tiki ni Vola Tabu. Matai. Raica mada na Efeso na kena wase 4. Efeso na kena wase 4. Ni sa vakavoui na ivalavala ni rai, a renewed attitude and atmospheres are powerful proofs of a pure heart. Na ivakadinadina levu ni savasava na yalomu. Ni o sereka ena loma ni nomu matavuvale na yalo e savasava, na yalo e vinaka, e? Ia ni cava? Na ivakadinadina levu ni cava? Sa vakabulai iko na Kalou. Hello. Basika na vinaka ena loma ni nomu matavuvale. Sa yaco na veisau vei iko vata kei au. E veisau tale ga na ivalavala ni noda rai. Hey, praise the Lord. Amen. Re, da wilika mada na Efeso na kena wase 4. Efeso na kena wase 4, tikina e 23. Efeso na kena wase 4, tikina e, sa na wilika mada na kena vakaperitania sa volai. To be made new in the attitudes of your mind. E? Qo e gadrevi vakalevu na vakavoui. Vakavoui. Sa totoka qo, sa qai vo ga qo. O na cavuta tale, Calvary Temple, sa totoka qo, sa vo ga qo. Sega, mo na cavuta tale, sa vinaka qo, sa vo ga qo. So na gauna na dredre na nodaru vakadinadinataka na veika e nakita, e vinakata vei keda na Kalou, because what? We do not have a renewed mind. Sega ni leqa, what? I have made a confession. Sa cava? He is my Savior, my Lord. But I still have, na cava? Na itatoa au tiko ena loma ni noqu matavuvale, ena noqu bula, na cava? I don't have a renewed mind. Au na cavuta i ke, rogoca vinaka sara na ka au na cavuta na matani. Na Gone Turaga o Jisu e kauta laivi ga na nomu ivalavala ca, sega ni nomu vakasama. God only took away your sins, not your mind. Your mind, me vaka na Yalo Tabu ni Kalou, me vaka na vosa ni Kalou, is a gift. A isolisoli ni Kalou vei iko. How you use it, how you develop it from class 1 to class 2 to class 3 and continuously, e sa nomu itavi kei na noqu itavi. Na kena vakavoui tiko na nomu vakanananu kei na noqu vakanananu. Every day, na veisiga kece ni daru kana mai na vosa ni Kalou, your mind is supposed to be renewed. Kevaka sega, qo na tatao levu. Ni cava? Ni nomu taukena na veika e vinakata na Kalou mo taukena. Hey, praise the Lord. Amen. A renewed mind. Renewed mind. Tukuna o koya, put on the new self, created to be like God in true righteousness and holiness. Na ivakatakilakila levu ni ko sa vakabulai, ia ni sa veisau na ivalavala ni nomu rai. Sa veisau na ivalavala ni nomu rai. Sa lai veisau tale ga na ivalavala ni nomu vakatutusa. Brother, sa veisau, sa dua tale e dabe i ke. Ni sa veisau o koya e dabe i ke, sa veisau tale ga o koya qo. Cavuta mada ga vei koya e dabe tiko, sa veisau tale tiko ga o koya tiko qo. Hey, praise the Lord. Yeah. Ni sa veisau qo, e veisau na cava? Woo! Tukuna tale vei koya e dabe tiko, e rawa na ka kece ga. E cavuta i cake, e rawa na ka kece ga. Hey, praise the Lord. Raica tale e dua na tiki ni Vola Tabu. Raica tale e dua na tiki ni Vola Tabu. Filipai na kena wase 2, tikina e 5. Na kena bibi, na kena bibi, kena bibi me vakavouya, renewed attitude, renewed atmosphere. Huh? Filipai na kena wase 2, tikina e 5. In your relationships with one another, have the mindset of love. Ooh. Have the mindset of Christ Jesus. Kena ibalebale na nodaru veiwekani, na ivalavala noqu raici iko, au sa raici iko me vaka na cava? E raici iko na Kalou. Sa vakacava kevaka sa vaka tu ya na ivalavala na noda veiraici o keda? Qai vakasamataka, qai vaka tu ya na ivalavala ni nomuda veiraici tu ena loma ni matavuvale. E vakabulai keda na Kalou, nomu raica na nomu lewe ni vale me vaka e raica o Jisu. I see potential, I see it can happen. Me kaya vuravura, sega ni rawa, sega ni rawa. Mo qai kila, e kaya na Kalou, e rawa. E kaya na Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vua. O koya e rawa ni veisautaka na italanoa ni bula, e rawa ni veisautaka tale na ka kece ga e dredre. My blockage is in my mind. Na tatao e tiko ga i ke. It's not on his ability, it's in my mind. Meu veisautaka na ivalavala ni noqu rai. Na ivalavala ni noqu raici ira na cava? Na gone tiko i vale. Every child that you have is a gift from God. Au na cavuta tale, every child, na gone kece e tiko na loma ni matavuvale, e na isolisoli ni Kalou vei iko. Tarai koya tale, dabe tiko yasamu, tarai, e na isolisoli ni Kalou vei iko. In your relationships with one another. Oh, hallelujah. Attitude. Kena ikarua qo. Nomu sereka e dua na ivalavala ni rai, dua na itovo. When you release an attitude into a home, it's like releasing poison or perfume into a house. Huh? Kena ibalebale na vanua kece o lako kina ni o sa veisau na ivalavala ni nomu rai, kevaka o sega ni qarauna na ka o cavuta, na ivalavala ni nomu rai. So e dau vaka ga qo, ni o curu mai, na gauna ga o dalaga kina sa, You're poisonous. You need an attitude adjustment. Sa sega ni dua na ka vinaka e basika mai vei iko. Na ka o cavuta vei iratou na luvemu sa sega ni vinaka. Na ka o cavuta baleta na nomu lewe ni vale sa sega ni vinaka. Brother, you're releasing poison. Ni o curu yani i loma ni matavuvale, na ivalavala ni nomu rai, na veika o vakayacora, na veika o vakatusa, sa sega ni rawa tu ga, sega. Iko sa leqa tiko ga o iko. Iko sa mataqali vasaqa vakacava o cakava tiko iko. Poison. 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 Na noqu lewe ni vale, dabe tiko. Dau lako valagi, kevaka au lako i valagi, au sega ni lako o koya, dau rua ga na koloni au dau volia vua. Kevaka e tiko e dua na mataqali au volia, kevaka e sega au dau volia tale dua na mataqali. Dua na siga sa dabe tiko i vale. Au sara TV tiko ga, mataqu coba tiko ga vua na TV. Au sa boica na boi ni koloni ni sa tavale. Au boica. Noqu vakasama. Koya sa lako. Lako, a lako mai valenilotu. Valenilotu, au sa rogoca na domona. Au sa tukuna, ei. Nomu koloni. Tukuna o koya, io. O rau na drua tale ga rau sa nanuma me keitou sa wasea vata. Rogoci au vinaka sara. When you have a poisonous attitude, it goes down. E drodrovi ira tale ga nomu lewe ni matavuvale. Ni vinaka na ivalavala tale ga ni nomu rai, e drodro sobu tale ga. Rogoci au vinaka. Ni vinaka na yalomu, na ivalavala ni nomu rai, na nomu raica na nomu matavuvale, ena drodrovo sobu na tamata kece o tara na ivalavala ni yalomu. Kevaka e dredre, e sega ni vinaka na valavala ni yalomu, ena drodro sobu, ena tarai ira kece na luvemu. Ena tara na nomu kawa. Rogoci au vinaka sara nikua. Kevaka o nanuma e sega ni rawa, rogoca, wilika ga na nomu iVola Tabu. Na cava? O vataroga ga vei iko, what am I releasing every day ena loma ni noqu matavuvale? Ni da bula vakamatavuvale tiko na veisiga, what am I releasing into my home? Na gauna kece au sureta e dua me lako yani noqu vale, na cava e vakila o koya ena loma ni noqu matavuvale? Na gauna e curu yani kina loma ni matavuvale, what does he sense? What does she sense? What does she feel? Is it a poisonous attitude? Or a perfume? Ni o tavale vaqo, era vaqo. Se ni o tavale vaqo, era vaqo. What is it? Bau lululu mada ga vei koya e dabe tiko e yasamu, tukuna, emeni. Attitudes of the heart. Ni o tara cake, it's a building block. It's a building block. Ni o tara tiko nomu matavuvale, rogoca, ka bibi me vinaka tiko na yalomu. You have a great attitude. Great. Oh. What's your attitude? Na karua ni dina levu. Atmospheres in the home can bruise or break. Na draki ena loma ni matavuvale e rawa ni vakarusa e dua na bula, rawa ni vakarusa e dua na matavuvale. Kevaka o sega ni qarauna, sega ni qarauna. If you're not careful, the atmospheres in your attitude. Eh? Rawa ni o mai lagasere, rawa ni o vunau. Ia na yalomu. Na yalomu a leqa levu. A leqa levu. Vica na draki se valavala ni yalo mo qarauna. Matai e vica, e vica tiko. Matai qo. Dua na draki ni yalo qo. Na cudrucudru, e? A? E dau yaco vei keda na lotu Penitikosi, e sega? Sega, keda sa vakasinaiti tu na Yalo Tabu, sa sega ni caka rawa, sa sega na cudrucudru. E? Na cudrucudru. O. Sega wale ga ni curucuru. You agitated. Na veibula ni veisaqasaqa. Sa o sega ni kila wale ga na cava na vuna o cakava tiko na ka o cakava tiko na cava. You have an adversarial attitude. E basika tiko na loma ni nomu matavuvale. Sa lako o ira na gone sa ra sega ni via dede i vale. Era curu ga yani rumu sara. Sa sega ni o kila dua na ka baleta nodra bula, nodra veimataka. They don't talk to you. Era sega ni via wasea vei iko na cava, na veika era laucuruma, era sotava i koronivuli. Why? You have an agitated spirit. E rawarawa vei ira na talanoa tale vua eso vei iko. Why? That is the atmosphere you have. So, na draki ni bula e tiko loma ni vuvale. And what does it do? Na cava e dau basika kina? E vakaleqa na bula vakawati. E vakaleqa na bula ni veitokani. E vakaleqa na bula ni veikilai. Au sa dredre, I cannot open up to you for you to see who I really am. Because what? You're always angry. Niu via wasea vei iko e dua na ka, sa o cudrucudru tu ga mai. Sa sega ni rawa vei au meu cava, meu talanoataka na ka au lako curuma tiko. Why? You have an angry. Do you have ena loma ni nomu matavuvale e dua na draki ni bula e rawarawa vei ira na luveda, na gauna era sotava kina na draki ni bula, mera cava, mera wasea vei iko? Au cavuta i ke na macawa vica sa oti. Dua ga na gone yalewa e rawarawa tale vua na mai wasea vei au ni sa cava, sa tiko bibi, dredre tale vua na tukuna vua na nona itubutubu turaga. O turaga, rau sa kila rau na qase? Sega tale. Why? Baleta na draki na loma ni matavuvale, dina se lasu, niu cavuta e dua na ka, na draki ni bula qo. Draki ni bula qo. Iko sa ca tu ga. Sa ca tu ga. Waca mo dolava mada, mo dau veitalanoa mada. E lululu tale mada vei koya e dabe tiko e yasamu. Tukuna vua, au marau niu mai lotu nikua. E, praise the Lord. Ha? Na leqa gona nikua qo. Because you have an atmosphere, e dua na ivalavala ni rai loma ni vale, sa cava? Sa cudrucudru tu ga na gauna taucoko. So na gauna sa ra cudru ga mai, sa ra raici iko. Au se lako mada na sitoa. O tu mai vei na gauna kece qo? Au tu mai vei na sitoa ni kai jaina. Na cava cakava tu mai kea? E vinaka cake vei au na tu mai kea mai na tiko i ke. O kai jaina na ciqomi au, o iko o vakalewa na noqu curu mai vei. Qo mada ga au vakataroga, au a tu mai vei. E qo na veitalanoa vakamatavuvale qo, e? Qo na matavuvale.com. E, praise the Lord. So na gauna vakatara mada ga mera curu rawa mada ga yani. So na gauna qai curu tu ga yani matanikatuba, lako tu mai vei, o tu mai vei, sa 6 na kaloko. The atmosphere in the home. Na draki ni bula e loma ni matavuvale. Sa baci o kitaka tale. E, da tosotoso sara. Kena ikarua. Dua tale na draki ni bula qo loma ni matavuvale. Na veivakalailaitaki. Veibeci, veibutuki sobu. E? Iko sa caca tu ga. Sa sega ni rawa ni o vinaka mai. Na cava na tiki ni Vola Tabu da wilika baleti Jefita? E? O iko na tinamu dautagane. Qai rawa vua na Kalou me veisautaka na italanoa ni bula qo. A? Ei, sega ni dua na ka e dredre vua nomu Kalou. Rawa ni o tucake mada, tara mada ga era le tolu. Tarai ira le tolu, tukuna, sega ni dua na ka e dredre vua na nomu Kalou. Tu cake, tu cake, tu cake, toso vola vei ira le tolu, dou sega ni lako vata mai. Tukuna vei ira le tolu, na nomu Kalou e sega ni dua na ka e dredre vei au. Hallelujah. Ni qai via tubu cake mai, me kasere mai na bula ni gone yalewa ya kei na tadra e biuta vua na Kalou. O iko vaka ga o taura dua na pini mai na baluni. Tak! You deflate the dream. You puncture the dream. You cannot see possibilities. Sa dredre vei iko, baleta cava? So vei keda baleta na veika eda lako curuma, sotava. You've got to allow healing. E, o na cavutaki. You've got to allow healing me yaco vei iko. Vakatama, vakatina, ena loma ni dua na matavuvale. So na gauna, so vei keda dabe tiko qo nikua. So vei keda dabe tiko qo. So na ivalavala ni bula era bulataka na luveda. You've not got healing for yourself. Let me say that. So vei keda dabe tiko ena vale ni Kalou nikua, so na bula, draki ni bula lako curuma, so na ka e cakava na luvemu. You've still not got, e se mosi tiko ga vei iko. There's still pain in your heart. Se tiko ga na mosi. Qai so na ivalavala ni bula. If God has not healed you of that, ni yaco tale dua na ka ni mataka, o iko lesu tale kea. Baleta cava? E se bera ni sereki iko mai na Kalou, mai na cava? Na ka lako curuma na luvemu. O se mavoa tiko ga. Ia, au sa lotu tiko. Au praise tiko ga. Baleta cava? Se tiko ga na mavoa ya. Na gauna ga e basika tale mai kina. Tiko na speaking tongue, tiko tale dua tale na tongue. E? Ia. Ni rogoci au vinaka. Baleta so vei keda kevaka o sega ni qarauna, o lotu vinaka tiko ga. Na ka ga o vatusa, baleta cava? You've not been healed from that. Vaka ga e dua na mavoa e se sega ni mavu vinaka. I ke, o raica, o, sa set, set. I loma. Baleta cava? Ni o raica yani vaqo e set tu. Tara ga yani, wili. You've not been healed. Yet you pretend. O sa lako mai vale ni Kalou. Sa mai lotu tiko. O sega ga ni vakatara na Kalou me tara sara ga yani na vanua e mavoa tiko vei iko. Ni sega ni tara na Kalou na vanua e mavoa tiko vei iko, you fake. Rogoci au vinaka sara. You fake the rest. Because you've not what? You've not been delivered. You've not been healed. Oh, help us, God. So na vosa o rogoca. So na ka e tau vei iko. So na ka o cavuta vei ira na luvemu. So na itovo era cakava na luvemu vei iko. Iko sa cola galu tu ga. So na vosa o cavuta vei ira. Sa sega ni vosa vinaka. Raica mada na Kalatia na kena wase 5. Let's look at Galatians chapter 5, verse 5. Can you put that up? Raica na kena vakaperitania. If you bite and devour each other, watch out, you will destroy what? You will be destroyed by? The devil won't destroy you. We destroy each other. Sega, sega ni tevoro. Sega, na tevoro sara. Sega, sega, sega ni tevoro. Baleta cava? You've not allowed God, o sega ni vakatara na Kalou me tara sara ga na vanua koya cava? Koya e mosi tiko ya. Talatala. Ni tou ta. E vaka. E sega, sa vinaka na Kalou, e? A? Sega, sa vinaka na Kalou. E cava? Sega, e. Vaka ra dau cavuta mai Savusavu, sa vinaka o God, e? Au cavuta na italanoa na mataka lailai. O vu ni turaga dau suka na lima. Suka na veimama ni 4, na basi na veimama ni 5 me toboka me sa lako i na koro. Na nodratou na sa dau vavarau tu ga mai na koro. A dau kila o koya, 6:15. A tu ni tu na me ta sa dau yaco mai sa caka na vakasama. Qai calata nodratou ta na basi. Dua tale na marama, koro vata tiko ga, dua tani ga na vale. Vodoka na basi tarava. Nona vodoka na basi tarava, qai raici nodratou ta ni duri tu. Duri tu nodratou ta, e veitalanoa tale tu vata kei so na marama. Koya na basi, nona yaco ga i na koro. A taro sara mai vu ni marama. Bau raici neitou ta? Io! Nomudou ta tu, au raici koya sara na bus stand, rau dau veitalanoa tu so na marama. Veimama ni 6. 7 na kaloko. Qai yaco yani o vu ni turaga. Sa sava oti tale na kuro, na ka taucoko. What is it? It's the attitude of the heart. Ni sega ni cava, ni tarai iko vinaka na Kalou i ke. Rogoci au vinaka sara. Ni sega ni, you've not been delivered, e vakabulai iko na Kalou i ke. Na gauna ga e yaco ki tale kina oqo, e vaka ga na cassette makawa. E rewind, play. Rewind, play. Rewind tale na mavoa ga ya. Qai play tale. A baci cakava tale neitou ta. Baci rewind tale. Baci cakava tale neitou ta. If you bite and devour each other, watch out. It's not the devil who will devour you. We devour each other. Kevaka ya na draki tiko ena loma ni vale. Na vosa ni Kalou e rauti keda vinaka. Dua tale qo. Na C. Na cranky. Tarogi koya e dabe tiko yasamu, iko cranky tiko vakalailai? Vakalailai se vakalevu? So na ivalavala ni yalo tu qo, sa cavuti ga vei iko, cranky. O cei qori? O cranky lako tu mai qori. It's a cranky, critical complaining. Sa dredre vei iko mo raica na vinaka vua na luvemu. It's hard for you to see possibilities in any situation. Why? It's an issue of attitude. Sa dredre vei iko. You cannot. It's impossible. Then please say it to Jephthah. Please say it to David. Cavuta tale ga vei Tevita. Baleta na cava? O koya e lako curuma e dua na draki ni bula. Cavuta tale ga vei Josefa. Why? Because he was put into a pit and then sold by his brothers. It's an impossible situation. Qai cava? He was what? Beitaki vakailasu. Tell that to Joseph, that God cannot change a story around. Au vinakata meu tukuna ke vei keda na lewe ni lotu e Calvary Temple. God can change anything around. Vakacava o Tevita? So, nomu itavi ga na complain. Complain. Na, tou sa baci noodles tale. Tukuna vei ta. Qori kena leqa ni shopping tiko ta. Baleta na nomu ta ko e kila tiko na ka me tou mai kania. Moniti. Mataka lailai, madrai. Siga tarava, dodonu me tou gunu ti. Tou kua baleta na nodatou wasewase e lolo tiko. Ia nomudou wasewase qai lolo na Lotulevu, dou sa lolo rawa tu na Vukelulu. It's an attitude. It's poison that you're releasing. Poison. Na ka qo cavuta tiko. Oh, drink poison. Drink poison. O sa solia tiko vei ira na luvemu, cava? Drink poison. You're passing it on to another generation to what? Drink poison. Au sa kerea vei keda na lewe ni lotu e Calvary Temple, da lotu tiko na mataka nikua, me sa cegu i ke. Hey, praise the Lord. Hey, kevaka e dua na ka mo cava, you pass on. Hey, here's a perfume. Eh? Oh, please spray mada yani. Baleta ni o tavale ga vaqo. Yeah. So sa sega ni caka rawa. Iko sa cranky ga. Tarogi koya e dabe tiko yasamu, iko cava, i vei na vanua o tiko kina? Yeah. Yeah. Kevaka o kila o dabe tiko e yasai cranky, au sa masu ena yaca i Jisu, toso rawa. E? Ko ni o dabe vakalevu e yasai cranky. Baleta na yalo qori e dau lade toka o koya. E lade mai vei cranky, qai lade mai vei iko. Qai suka yani na vale ni Kalou na mataka nikua sa vaka toka, e cava o cranky square sa lako mai qori. E? E, dau vinaka na vosa ni Kalou, e? Kena ikava. A spiritually secular atmosphere. E? So na sere da laga tu, e? So na sere da laga, da sega so ni yavala baleta na qaqa ni sere. Da yavala wale ga na beat ga ni sere. So na sere, rogoci au vinaka sara. So na sere, o iko yavavala ga, e sega ni baleta na qaqana. Baleta ga na kena cava. O iko a dau yavavala tu ga i liu, sa baci o yavavala tale ga. Tarogi koya e dabe tiko e yasamu, vakacava i keri? Qo da veitalanoa tiko qo, qo na matavuvale da veitalanoa, e? E. O a dau yavavala tu mai liu, e? O yavavala vinaka sara tu ga, e? E veisau ga na vanua o mai yavavala kina. E? Qo sa yavavala i vei, vale ni lotu. E? It's still a what? It's not the words. Na vosa ni Kalou, na vosa qori, na vosa qori, it is alive, active, sharper, it's powerful. Na ka e rawa ni cakava na vosa ni Kalou ena nomu bula, Iperiu na kena wase 4 tikina e 12. It is alive. We don't make it alive. It is alive. Ni o vakatara na vosa ni Kalou e bula tiko me dabe ena vu ni yalomu. It is able to do amazing things in your life. So what? Dau vinaka ni da mai veitalanoa vaqo. Rawa ni o vakatotolo na iotioti ni vakasama. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, dua ga na aua. Au sa wilika tale na nomuni vakasama. Vakatotolo sara, kena ikatolu. Atmospheres that can build and bless the home. Da vinakata tale meda sereka na cava? So na draki ni bula e rawa ni kauta mai na veivakalougatataki ena loma ni noda matavuvale. Hey, praise the Lord. Hey, praise the Lord. Amen. So na draki ni bula e rawa ni da sureta na cava? Na veivakalougatataki ni Kalou. Matai. Na cava? Da veivakamalumalumutaki. Kei da veiqaravi. Oh, i kila so na, can you put up Proverbs 21? So na cranky e dau tu. Eh? No, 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 just put up Proverbs 21. Proverbs 21. Proverbs 21:19. It's better to live, ni cavuta tale mai cake. Better to live in the, than na cava? Tarogi koya e dabe tiko e yasamu. So vei keda dabe tiko e yasa i watida, sa dredre mada ga na raica. Sega, o na lai vasigalevu ga ni o yaco i vale, kua ni leqa. Au dau cavuta vosa mai ke, wilika na cava? Vosa Vakaibalebale. One chapter every day. One chapter every day. You want to talk about enriching your relationships? I vale, every other relationship. Rogoci au vinaka. Every other relationship. Just read Proverbs one chapter a day. Qo tukuna o koya, e vinaka cake mo lai tiko na cava? Dua na vanua dravuisiga. Or a place empty than staying with a nagging wife or a nagging person. Vaka ga na cava? Rain on a, ni dau, na cava? On a rainy day when the drip, tak, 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 o rogoca tiko ga. Ha? Turu tiko. Turu tiko. Sa o qai saga mo moce, qai o rogoca tiko. Tak, tak, qai cavuta o koya na daunivuku. Vaka sara e dua na marama. Vamosi qa vokavoka tiko. I did not make it up. The Bible says it. I'm not making it up. It's in the Bible. If you think it's only in one verse, read Proverbs. All throughout Proverbs, it talks about a nagging wife. Read it. If that's what the Bible talks about, then what? Do something about it. Why? Because that's the environment in our homes. That's the atmosphere in our homes. Na draki ni bula ena loma ni matavuvale. Rogoci au vinaka sara vei kemuni na marama tina. You have a very important role to play ena loma ni matavuvale. Just read Proverbs. Wilika na Vosa Vakaibalebale. Raica qo, not only read it, feast on it, study it. Au sa sega ni vakabibitaka, au dau tukuna, you just read it. Every relationship you will have under the sun is in Proverbs. Whether it's a business relationship, whatever relationship, read Proverbs. E cavuti mada ga kina na cava, when you have a relationship na tautauri, kila na cava na tautauri? Na cava? Ha? Ni sa cavuta e cava? Ni dua via vaqumia vei iko. Dua na ka. It talks about how you should deal with it. That's the book of Proverbs. To alter their judgment towards you so you can win favor. Au na masu, au ni da suka na lotu qo, sa na veisau vakalailai na italanoa ni noda matavuvale. Hey, praise the Lord. Ra da lako sara. Can you go to the next point? Submitting to one another, eh? Serving one another. Baleta sa tobo keda na gauna, qai lai wilika na veitiki ni Vola Tabu. Kena ikarua qo. Affirming, applauding, eh? Atmosphere. Mo qai raica vaqo ni sa ka. So vei keda ni qai lako. Iko sa baci fail tale. Eh? Kila ni o keda, eh? Koya na vosa ga i muri ya. Tale. Iko sa baci fail tale. Hey, it's not the end of the world. You can do it again. Try. Falling down is not failure. Failing to get up and finish the race. That's failure. Ni o sega rawa ni o tu cake mo vaotia. Vaotia na ilakolako, vaotia na cakacaka ni veiqaravi, vaotia na ka e kacivi iko kina na Kalou. That's failure. Affirming. E rawa. Mo tukuna, hey, e rawa. E rawa. O koya na vu ni vuku. Kerea vua na vuku, ena solia na vuku. Ha? Au lako mai vei au, keirau veitalanoa dua na tama nanoa. Keirau veitalanoa na tama nanoa, tukuna na tama qo vei au. O, na noqu cauravou. Io. Sa qito rakavi tiko qo o koya. Sa dara sara tu ga qo e dua na jersey. A voleka tu ni dara tu qo na jersey ni All Blacks. Au vaqo, io, qori e ucui tinana. Au tukuna, ia, qori baleta na side ni Bua mai vei iratou tinana qori. Kona. Vosa, sega, sega. But be affirming. Be affirming, eh? Ko ni cava? Can we go to the C? Veikauwaitaki. Veikauwaitaki. Au cavuta vakalailai. Can you go right to D? We have run out of time. Oti dua na lotu i ke dua na siga i tuba. Sa lai caka tiko na gunu ti i tuba, sa lako mai vei au dua na gone yalewa. Au tolo voleka sara vua na gone yalewa, sa qai tukuna, "Turaga, talatala." "Oh, hey, how are you?" Tukuna na gone yalewa, "Talatala." Au na ka au lako curuma, au sega ni kila na cava na vuna e vakatara kina na Kalou vei au na ka qo. Sa tu, au sega ni, au via cavuta e dua na ka. Io. Boy, na ka au lako curuma, sotava tu qo. Mai lotu tiko, fire vinaka tiko, qai digitaka na Kalou me kauta na neitou ta. And of all the times I needed my father, God decides that he's going to take my father away. I really don't know. E levu na taro. I wanna complain. I don't wanna complain. Tukuna na gauna sara ga I needed my father to be around and he's not around. Dua na gone yalewa lotu tiko qo i Calvary Temple. Lotu na yakavi nodra na youth. Oti na gunu tiki, rau lai veitalanoa kea sa. Turaga, how are you doing? Tukuna. This is my situation. Qo na ka au lako curuma tiko. So vei keda o lako mai, mai lotu tiko, dinata tiko na Kalou. Ia so na ka o lako curuma, o sotava, dredre vei iko na wasea vakadua, but you going through this inwardly. Veivala. So, e se sega ni mavu vinaka, ni dua e tara yani na vanua e mavoa. Pa! The pain is still there, the hurt is still there. Au vinakata ga meu kila, dua na ka e kacivi keda kina na Kalou. You can always empower each other to continue to move forward, to achieve the impossible. E rawa qori. E rawa qori. Sega, o yau sega ni vuli vinaka. Kevaka au talanoataka vei keda nikua, na lotu tiko qo nikua, o ira na turaga, na marama, eso era rawa ka, era tara ka lelevu. They don't have a degree behind their names. No qualification at all. Nothing. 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 So ni o curu i nodra office, tu vaqo nodra koroi, nodra ka. Koya na turaga, koya e liutaka tiko na Assemblies of God nikua i vuravura. Au cavuta ya meu cavuta nikua qo. Na macawa mai qo, tekivu na Moniti, ya na Tusiti mai Amerika, ya na Tusiti vei keda, Moniti mai Amerika. Tolu na siga ena masumasu tiko na Assemblies of God i vuravura for 50 hours. Ni rogoci au sara. 50, 50 hours. If you wanna join in, siga Tusiti na laga mai, ena sagai me live. Au na rogoca kece na Assemblies of God, 80 million? 80 million Assemblies of God people all over the world will be praying, da kerea tiko vua na Kalou me vakayaco ka na Kalou. Coming back to this. Na turaga koya e liutaka tiko na Assemblies of God na gauna qo, na yacana o Dominic Yeo. Koya General Superintendent tu ni Assemblies of God mai Singapore. Sega ni dua na koroi ni vuli Vola Tabu. Nothing. Sega ni kena ibalebale ya meu cavuta tiko i ke, kakua na vuli. Please don't misunderstand. Se misinterpret. Vuli na kena levu. Sa na, all I'm saying is this. So na gauna na Kalou dau laveta, vagataka eso na tamata. You don't think it's impossible. If God can do that to some, He can do it to you as well. Vei keda ga na turaga tama ena loma ni matavuvale, na marama tina, always try to see possibilities. Ena bula ni dua na gone, you encourage him. Hey, that's the dream. That's the dream. Ya na tadra, ya na nomu sasaga. Give the last one. Veitalanoa, kevaka e dua na veitalanoa meu uasivi tiko vakalevu ni drau sa rogoca, me laveti tiko ga na Kalou ena noda bula ena veisiga yadua. Amen. Give me the last one. Kena iotioti. Kevaka e dua na draki ni bula me kune vei keda na veisiga, na bula ga ni vakavinavinaka vua na Kalou. Hey, praise the Lord. Ni o baci o yadra mai na mataka lailai, o yau dau mai vale, i vale e rua ga na ka. Ni o sa rogoca ga na, ni o yadra mai na mataka lailai, sa rogoca na lori. Sa bula. Baci rogoca na maina. Era baci sere tu na maina. Ka ga o cakava qo, vakavinavinaka vua na Kalou ni solia tale o koya e dua na siga. Amen. Praise the Lord. Keitou na macawa qo, keitou lako sobu baleta na siga ni sucu noqu qase na macawa qo sa oti qo. Keitou lako sa lai duri tu i ke, sa, eu loga. Oh. What? Heritage that is ours. O iko na vu ni nomu tu nikua, vakavinavinaka vua na Kalou na nona vinaka na Kalou. Amen. Kei na nona veituberi, nona veimaroroi na Kalou ena nomu bula. So na gauna yadra ga na mataka lailai, vakavinavinaka vua na Kalou ni cava? Au dau cavuta wasoma na vosa. Na ucumu ni sega ni dusi cake tu. E? Kevaka dusi cake tu na ucumu, dua na cakacaka levu na uca ni tau na uca. E? E? Bau vakavinavinaka vua na Kalou ni cava? Ni o normal tu. Tarai koya dabe tiko sa matou na, kedaru normal vinaka sara tu ga. E, cavuta va, cavuta va, kedaru normal vinaka sara tu ga. Hallelujah, e? Ni o yadra ga mai na mataka lailai, vakavinavinaka vua na Kalou. Praise the Lord. Dou so na, dou yadra mai vale na veimataka lailai, dou tiko so na maina. Na mai vale, ratou sa dau kila tale, o na veimataka lailai, na vo ga ni madrai, na ka kece i tuba. Dau vaqo neitou na. Ei, kua ni o biuta soli tu na maina na madrai. Au tukuna e rua na choice, e rua na digidigi tiko vei au, dua na maina, se dua kava ni benu. Vinaka cake na maina. So na gauna se bera ni soli vei ira na maina, sa ra mai vakosakosa rawa tiko na maina. A vaqo neitou na. Qo ra gona na ca ni vakania na maina, se bera gona ni kana sa ra mai vakosakosa tiko na maina. Sega ni ra mai vakosakosa na maina, vakavinavinaka vua na Kalou ni sa rogoca na domodra na maina. Hey, praise the Lord. A dua na mo rarawa ga ni o sega ni rogoca e dua na ka. Turaga, bula tiko se. But be glad. Taro ga e tolu meu tinia ga nikua. Na taro ga e tolu. Three questions. Matai ga. Vakacava na draki ni bula e loma ni matavuvale? What's the atmosphere in your home? Cudrucudru? Dau veiciqomi? Vinaka? What's the atmosphere in your home? Na cava na draki ni bula? Kakua ni guilecava. It's a building block. Kena ikarua qo. Kevaka e poisoni tiko vakalevu na draki ni bula e loma ni matavuvale, sa kerea vei iko mo biuta laivi. Na lotu ga qo na mataka lailai nikua, biuta laivi. Na ka kece e sega ni tara cake nomu bula, nomu matavuvale. Ena sega ni vukea nomu bula, e sega ni vukea na nomu matavuvale. Kena ikatolu. Amplify, vakavinakataka, vakalevutaka. A more positive atmosphere. O, e rawa. Praise the Lord. O, noqu lewe ni vale e rawa ni veisau. Meu cavuta tale. O, noqu lewe ni vale e rawa ni veisau. O, ira na marama lailai sara. O, noqu lewe ni vale e rawa ni veisau. Sa qai via vinaka vakalailai ga. Na noqu lewe ni vale e rawa ni veisau. E rawa, e rawa, e rawa. I've got to have faith and do my part. Niu sa vakayacora na noqu itavi, au qarava noqu itavi. Vinaka na ivalavala ni yaloqu, vinaka na ivalavala ni noqu rai, noqu raici koya, noqu qaravi koya. Ni suka bera mada ga mai, e sega ni ca na yaloqu. Au sega ni vakatitiqa, au na vakatakatara ga na kena. Ya na vinaka ni yalomu. Sega ni koya qo. Hallelujah, glory, hallelujah, glory. Yaco ga i vale. Sa ni dredre ni kila tiko. E Calvary Temple, da lotu tiko na mataka ni. Na balavu ga ni noda kila, noda qarava na Kalou. Kerea vua na Kalou na veivuke ena ilakolako. Praise the Lord. Yeah, he is help, he bestows and gives help. Ena gauna taucoko. Ratou se Sunday school tiko beka o ratou na tiko. Rawa ni o tu cake vata kei au. Lululu tale mada vua, e dua, rua, tolu. Hey, praise the Lord. Amen. Na cauravou, na goneyalewa, noda lotu ena 5 na kaloko. Cauravou, goneyalewa, noda lotu ena 5 na kaloko. Cauravou, goneyalewa, noda lotu ena 5 na kaloko. Kevaka na yalomu. O, i ke. Se vaka youth tiko na yalomu. Rawa ni o mai join tale tu ga na lotu na. Praise the Lord. G. Ei, Kalou vinaka, Kalou yalodina, Kalou na. Amen. Da laga na sere qo, au vinakata mo taura dua na gauna mo vakavinavinakataka na nomu Kalou. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Blessed be the, the longer I serve him, the sweeter he grows. Oh, the more that I love him. Ena veisiga kece. O, ena veisiga kece. Roi talei, roi talei vei au. Loloma i Jisu, loloma i Jisu. Solia wale mai marau. O na reki vuabale tu italei dina. Meu sa nei Jisu. Haleluya. O, e veisiga. Laveta na ligamu vua na Kalou. Haleluya. Haleluya. Loloma, loloma i Jisu. Soli wale. Haleluya. Alarabosiande. Rakatarayamo. Roi talei dina. Meu sa nei Jisu. O, roi veisiga kece, roi talei vei au. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Soli wale mai marau na reki vuabale tu roi talei dina. Meu sa nei Jisu. Au sega ni kila na ka o lako curuma mo sotava tiko nikua. Tabarua i cake, e ra. Se yaco tiko na vale ni Kalou, gadreva na Kalou, na veivuke ni Kalou. Baleta nomu matavuvale, taura na ligamu ruarua, biuta e loma ni seremu ena dua na noda masu. Na masu ni o biuta na ligamu ruarua e loma ni seremu, sa cavuta tiko vua na Kalou, I need help. Au gadreva na veivuke ni. Ena vica mada ga na sekodi qo, au vinakata mo cavuta vua na Kalou na ka sara ga tagica tiko na yalomu. Kerea vua na Kalou. Calvary Temple, kerea vua na Kalou. Turaga, marama, cauravou, goneyalewa, kerea vua na Kalou. Cavuta vua na Kalou na ka sara ga e tagica tiko na yalomu. Na ka e mositi iko. Me curu mai na loma ni nomu matavuvale e dua na draki vakalomalagi. Na veivakabauti, na veivakamenemenei, na veilaveti, na loloma dina vakalou. O, rabosi. Lei dina. Niu sa nei Jisu. Kola rabosi taraba. Cavuta vua na Kalou. Kerea vua na Kalou. Kio rabosi teria takaramo lololobo. Ni o gadreva na Kalou me tara sara ga na vanua e mosi, na vanua e mavoa tiko ena nomu bula. Kerea vua na Kalou. Katakaramondo reamondo lorobosi. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh. Siga kece. Jesus. O rui tale. Siga kece. Rui tale. Hallelujah. Hallelujah. Blessed Lord. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Cavuta vata kei au na masu oqo. Turaga Jisu, rogoca na nomuni vosa edaidai. Ko ni sa vosa vakaidina vei au. Au vakatusa na noqu bula vei kemuni. Tamata ivalavala ca. O i au a mai vei kemuni. Ia edaidai Turaga, au sa ciqoma na nomuni vosa me noqu, ka meu vakayacora kina e dua na ka. Ni vosota na noqu cakacala kece ga. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ni silisavai au ena nomuni dra, ka vakasavasavataki au edaidai ena nomuni dra savasava. Au sa ciqomi kemuni. Au sa ciqoma na nomuni vosa ena vakabauta, ena vakatutusa, ena vakavinavinaka. Jisu na iVakabula duadua ga. Turaga, keimami ta cake na yalo e vakavinavinaka na mataka edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa tiko vei keimami vakalewe ni lotu e Kalivari. Keimami lako mai na yalo e nanamaki na mataka nikua. Keimami sotavi mai vei kemuni ena vuku ni nomuni vosa. Ni sa vunautaki, sa qai rarama mai na neimami Kalou. Turaga, au sa gusui keimami vakaisoqosoqo lotu na mataka edaidai. Turaga, ni keimami vakatusa, ni keimami gadrevi kemuni vou tale ena mataka vinaka oqo. Keimami gadreva na cakacaka yaco ni Yalomuni na Yalo Tabu. Mo ni mai buli tovo vou tale vei keimami. Ni buli keimami tale na siga oqo. Me keimami lako, Turaga, na gaunisala o ni vosa kina vei keimami. Me basika kina na bula e vakalagilagi kina na yacamuni. Keimami sa ciqoma na veidina taucoko keimami rogoca. Keimami na sega wale ga ni na rogoca. Keimami na digitaka me keimami vakayacora kina e dua na ka. Me lesu mai na vakacegu ena loma ni vuvale. Me lesu mai na marau dina na loma ni vuvale. Me lesu tale mai na bula ni veiciqomi na bula, Turaga. Ni veivakatataki cake na loma ni neimami matavuvale. Turaga, au sa tautanaka na nodra bula na luvemuni. Na draki ni bula cava ga era kauta mai edaidai. Turaga, o i kemuni o ni rawa ni veisautaka na bula. O ni rawa ni veisautaka na italanoa ni bula. Edaidai keimami na vakasuka na yalo e ta cake. Ni keimami kila o ni sa vakayaco ka ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu, Turaga, na veisau. Vinaka vakalevu na veika vou, na veika lelevu ni na vakayacora. Turaga, na basika na loma ni macawa oqo e dua na matavuvale talei. E dua na matavuvale, Turaga, e veilomani. E dua na matavuvale e veimaroroi. Na matavuvale e veiciqomi me vaka na rarama ni nomuni vosa. Turaga, ni vakalougatataka na nodra bula na luvemuni. Dua na macawa vinaka vei keimami na macawa oqo. Keimami na lako na ta cake, lako na qaqa. Ni keimami sa vakaukauwataki mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na nona bula na nomuni lumuti e gusumuni tiko vei keimami. Sa neimami masu vakalewe ni lotu edaidai. Ni vakaikuritaka tiko ga, Turaga, na itukutuku sa mai vei kemuni. Turaga, me na levu ena dau wasea na gauna e muri oqo. Bula na yalo me ra vakalesui vei keimami. Vakalougatataka tiko na nona bula, nona vuvale, nona veiqaravi. Suka vata kei keimami na nomuni vakacegu, na nomuni loloma. Keimami masu sega ni yaca tani, yacamuni Jisu, na isoro donu ka iVakabula duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Dua tale mada na noda vakasausau vua na Turaga. ena mataka nikua. Rawa ni o lululu tale vua e dua na wekamu ena mataka nikua. Vosa vakalougatataka na liga oqori. Noda lotu tarava na yakavi, ena lotu na lima. Lotu na lima, lotu ni cauravou, na gone yalewa. Io kevaka o galala na yakavi edai, da mai veitomani ena vuku ni noda lotu tarava ena 5 na kaloko. Me vakalougatataki keda na Turaga. Meda mai sere vua, meda mai sere vua na yaloqaqa, na vakamuduo me yaga, yalo cecere dina ga. Meda mai sere, io, meda mai sere vua, meda mai sere vua na yaloqaqa, na vakamuduo me yaga, yalo cecere dina ga. Ai Vola Tabu, ai Vola Tabu sa tukuna na lagilagi ni yalo bula mai camana vuravura. Ai vakadinadina bula, ai Vola Tabu, io, ai. Yalo